Fāriri rahi tō te feiā ʻāpī, maitaʻi aʻe nō rātou e ʻaro ʻia pohe i te ʻāiʻa nei. 13 taʻata tumu nō Taratoni tei faʻaruʻe mai i roto i te mau huehueraʻa, maha ʻāvaʻe te maoro te mau huehueraʻa, e piti tei faʻaruʻe mai i te hepetoma nei Saint-Louis, i roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa 6000 mūtoʻi tonohia atu i teie fenua. ʻUa haere mai, haere atoʻa tātou i te fenua Huahine, te Mereni, ʻua ʻite tātou ʻimiraʻa mātāmua a te nūnaʻa, i mua ra i te māʻitaʻitahia te mau manu, e reo hoʻo rahi atoʻa ra o te mau rāʻau, tē tiʻaturi nei rātou i niʻa i te tautururaʻa. Teie atoʻa faʻanahoraʻa faʻaʻati a Tahiti Nui, taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi nō te tuhaʻa hopeʻa inanahi nei, Paolo Janitor, Leo Gazoviel tei matara mai nō teie tuhaʻa, i roto rā i te ʻāpaparaʻa hopeʻa Ryan Lacheny, tē ʻaito ai i te matahiti nei. Tā tātou manihini e fāriʻi mai, te vā Bernardino Preteni arataʻi ra i te ʻāmuitahiraʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi nō te fenua nei. Terā mai, nā Poroiha fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti Taratoni, ʻua ʻite tātou te mau huehueraʻa i reira, maha ʻāvaʻe i teie nei, e i teie noa hepetoma nei, e piti ā taʻata, taʻata tumu, taʻata Kanaki, tei pupuhihia i teie haereraʻa e te mau mūtoʻi, 6000 rahiraʻa mau mūtoʻi tei tonohia i teie fenua, te haʻamataraʻa te mau huehueraʻa, 11 taʻata o tā rātou e ʻimi ra, 2000 tiʻahapa rahiraʻa, tei tāpeʻahia e haʻapāpūraʻa huru atu, Aroma Teriʻi Te Hau. Poʻipoʻi mahana maha teie, e haruru pupuhi tei faʻaroʻohia, i pihaʻi noa i teie vāhi hiʻopoʻaraʻa te mau mūtoʻi. I te taime pō nā mua atu, e ʻaroraʻa tei tupu roto i te feiā ʻāpī nō Saint-Louis, e te mau mūtoʻi. Piti taʻata tei māʻimihia i te mau mūtoʻi, ʻo tei pupuhi pohe roa hia. Dans le cadre justement d'aller Mea nā roto te tiʻiraʻa a te mau mūtoʻi i teie feiā e faʻatupu nei te ʻohipa ʻino, teie ʻati te tupuraʻa, e ʻia au tā mātou mau nūmera, ʻaita atu e taʻata i pēpē. Les éléments en notre possession, il n'y a aucun autre blessé. 1500 rahiraʻa taʻata e ora ra i te tuhaʻa nō Saint-Louis, ʻaita e fāito te riri o teie nūnaʻa tumu nō Taratoni, i te huru raveraʻa a te mau mūtoʻi. ʻA toru atu ra fētiʻi pohe, mea peʻapeʻa roa. Haʻapohehia e te mau mūtoʻi iho. ʻAita tō te feiā paʻari e mana faʻahou i niʻa i te feiā ʻāpī. ʻAita hoʻi te feiā ʻāpī e faʻaroʻo faʻahou. 6 kirometera o te porōmu nō Saint-Louis tei ʻōpani roa hia i te mau mūtoʻi. Saint-Louis, ʻia ʻite mai tātou te pū rahi teie a te mau pupu e ani nei te tiʻamāraʻa o Taratoni. Vāhi atoʻa ia, ʻo tā te mau mūtoʻi e tāpapa nei, nō te haru i te feiā ʻāpī, noa atu te tahi faʻaauraʻa tei faʻataehia atu. ʻUa roaʻa ia mātou i te ʻāmui i tā mātou feiā ʻāpī, ʻua fāriʻi rātou e ʻiriti i te porōmu. Teie rā, ʻeiaha faʻahou te mau mūtoʻi i nā pae piti o te porōmu nei, ʻaita te reira i tauʻariʻi noa aʻe. Mea tano ʻore roa te tumu atoʻa ia te mau ʻohipa. Riri rahi tō te feiā ʻāpī, maitaʻi aʻe nō rātou e ʻaro ʻia pohe i te ʻāiʻa nei. Nō te mau pupu tiʻamā nō Saint-Louis, ʻua rave te mau mūtoʻi i te ʻohipa i rāpae aʻe i te ture, mā te ʻore e tāuʻa parau. E nō rātou, ʻaita atu e rāveʻa ʻia hoʻi mai te hau maoti. C'est l'indépendance du pays. ʻO te tiʻamāraʻa ia o teie fenua, eʻita e nehenehe e hoʻi i muri, ʻua rahi roa te ʻohipa ʻiʻino, rahi roa te feiā i haʻapohehia, e nō mātou i teie nei mea tītauhia e haere roa i te hopeʻa, i teie nei rā, e haere i te tiʻamāraʻa. Faut aller à l'indépendance. 13 atu ra ia taʻata e faʻaruʻe mai i teie mahana nei, e piti mūtoʻi farāni, mai te haʻamataraʻa mai te mau huehueraʻa i Taratoni. Terā mai, e nō tātou i teie nei tumu parau, te parau o Taratoni, ʻaore rā te parau o te fenua nei, ʻua ʻite maitaʻi te faʻatere hau nui ʻāpī o te ara moana, te toʻofā Républicain, François-Noël Buffet tāne, mea ʻē ia te mau fifi e ora atoʻahia ra i te toeʻa o te mau fenua farāni nā te ara, tumu parau o tāna e ʻimi atoʻa i te roaraʻa o tāna tau ʻohiparaʻa, terā mai, mau haʻapāpūraʻa. 61 matahiti tō François-Noël Buffet, ʻo ʻoia te maharaʻa o te faʻatere hau nui nō te ara moana nā matahiti faʻatereraʻa e piti a Emmanuel Macron. E nō te teimaha o te hōpoiʻa e tīaʻi mai ra iāna, teie hoʻi ra tamaʻi hau ʻore i Taratoni ā maha ʻāvaʻe, e ʻohipa ʻāpipiti ʻoia ʻo Matignon. Matahiti 2022 nā niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō te tōmite o te mau ture a te ʻāpoʻoraʻa a te mau toʻofā, ʻua tere i Taratoni, e i te fenua nei, i te ʻāvaʻe ia ʻĒperēra ra. Son organisation. Tō mātou tere nō te hiʻo mata roa raʻa te huru arataʻiraʻa ʻohipa teie nūnaʻa ʻia au i tāna papa ture, te mau auraʻa e tō te ara, e te mau auraʻa atoʻa ra i te hau farāni, te vāhi maitaʻi, e te vāhi paruparu. I Matinita, e ʻo Mayotte, te fifi o te ʻohipa i te maraʻaraʻa o te hoʻo o te oraraʻa. Tā Buffet tāne atoʻa i tuatāpapa. I Guyane, e ʻo Mayotte, te fifi i reira, te rahi noa atu ra te taʻata ʻē, nāna atoʻa i ʻohipa nei i niʻa i te ture fenua, nō te tumu parau, māʻitihia i te matahiti i maʻiri. E tōroʻa pāruru tō te faʻatere hau nui Buffet. ʻUa mau atoʻa i te tiʻaraʻa tāvana, e te tiʻaraʻa toʻofa, mai te matahiti 2004. Terā hoʻi, mā vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau, hoʻi mai tātou i te fenua nei, te tahi atu tumu parau faufaʻa nā tātou i teie pō, teie hoʻi e manaʻonaʻoraʻa mai roto mai te ʻōpupu a te mau fatu ʻohipa o te fenua nei, inaha i teie hepetoma nei, ʻua faʻaoti te mau fare moni rahi nō Marite, e haʻatopa i te taime, ʻaore rā te faito faʻahoʻiraʻa i te faufaʻa, i niʻa i te ʻaore toma pae, ʻia ʻore hoʻi te mau hau atoʻa, te hau hoʻi ra o teie nei fenua, tāna mau rave ʻohipa ʻia fifi atu ā, tumu parau, faʻaineinehia mai nō tātou i te ruʻi, hei manumanu tahi. I muri mai i te rururaʻa o tei tupu na i te aoraʻi o te ʻāpoʻoraʻa rahi o tā te peretiteni Brotherson i tiʻa roa mai mā te haʻapāpū ē, tē maitaʻi noa ra te tāpura faufaʻa. ʻIa faʻaroʻo anaʻe hia rā te manaʻo o te raʻatira o te pū MEDEF, ʻia ara i te mea, tē topatopa noa atu ra te tereraʻa faufaʻa i te fenua nei. Hier, la Banque fédérale américaine a baissé ses taux d'intérêt de 0,5. Inanahi nei, ʻua faʻatopa te fare moni nō Marite i tāna faito moni ʻāpī, ʻaore toma pae i niʻa i te hānere. Tōna auraʻa, ʻua ara tō Marite i mua i te fifi e riro i te tupu i niʻa i te tāpura faufaʻa. Maoti teie fifi e pēpē atoʻa tō ʻEuropa, nā reira atoʻa te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nei. Perturber davantage notre économie. ʻĀreʻa nō Warren Dexter, ʻoia te faʻatere hau e tiʻaʻau nei i te tereraʻa faufaʻa i Pōrīnetia nei, ʻaita roa atu e nehenehe e faʻatumu i te hōʻē manaʻo tītauhia e tīaʻi. Hōʻē atoʻa ia manaʻo tō te ʻaivānaʻa e tuatāpapa nei i te tuhaʻa o te tereraʻa faufaʻa ia Florent Venner. En fait, ce qui se passe, c'est qu'on a eu quelques chiffres très mitigés. Terā te ʻohipa e tupu ra, ʻo tā mātou atoʻa ia e ʻite maoti te mau nūmera i matara mai te pau te ʻohipa. Tē tūraʻi atoʻa ra te hau Marite e faʻaʻohipa tāna faito moni ʻāpī, nō te pārururaʻa iho ā te tāpura faufaʻa. Nō teie rā taime, ʻaita teie fifi moni i tupu atu ra. Dans une situation de récession. Nā teie māʻitiraʻa peretiteni nō te hau Marite e piri mai ra, e haʻapāpū i te mau faʻaotiraʻa i te pae nō tāna tāpura faufaʻa, i te mea teie te hau moni roa aʻe i te ao nei. Terā mai tuhaʻa o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa ihu vahine, mai te tau e te tau te faʻaʻapu nei te nūnaʻa o teie fenua te māʻa mereni, teie rā mahana tē fifi nei rātou ʻa tahi roa te maʻi ia e tūʻino nei teie māʻa e te piti, te moni atoʻa o te rāʻau tūpohe manumanu, haʻapāpūraʻa huru atu nō te pō faʻaineinehia mai Jessica Doucet. I te uāhu nō Fareua tae mai te mau paʻepaʻe mereni, teie te pitiraʻa o te ʻoʻotiraʻa te feiā faʻaʻapu nō Huahine i teie matahiti, 8 tane tei hāponohia atu i Papeʻete. ʻO nā mereni, tē hiʻopoʻa nei ʻo Rosina i tāna mau mereni faʻaau. E 5 tane tā ʻaʻani, ʻaita rā e roaʻa, e 3 tane nō teie e hōroʻahia mai. Nā te toʻetoʻe i faʻatupu i te maʻi manumanu i roto i te mau faʻaʻapu, ʻānoʻihia mai te maraʻaraʻa o te moni hoʻo o te mau rāʻau pāmu, ʻaita te reira i faʻaʻōhie noa aʻe i te ʻohipa. Nō Dylan e tōna ʻutuāfare, 20 tane mereni tei noaʻa mai i teie haereraʻa. Tē parauhia ra i te ʻoire, ʻua iti roa mai te mereni. ʻUa tano ānei te reira? Oui. E parau mau, ʻua iti pāpū te mereni. E manaʻo vau, te mau manumanu te tumu. ʻUa rahi roa i teie mahana nei. ʻOia mau, mea moni roa hoʻi te rāʻau teie nei, ē? E, nā hea parau nei. Tāua e mātou e faufaʻa hoʻi ia, e ʻimi atoʻa te rāveʻa, ē? Nā hea e mātou tārani, ʻeiaha atoʻa rā, tuʻu rahi atoʻa hoʻi te rāʻau. Nō te ea hopeʻa nō te taʻata atoʻa. Te mau taʻata faʻaʻapu nō Maeva tei pēpē maitaʻi nō te piripiri o te mau faʻaʻapu, ʻōhie noa ia te parareraʻa o te mau manumanu, e nō te mea hoʻi ē teie anaʻe te ʻimiraʻa faufaʻa o te rahiraʻa o te mau ʻutuāfare, ʻaita atu ia e mono mai te māʻa faʻatupu. Ben, on a arrêté à cause des... ʻUa faʻaea mātou nō te moni rahi o te mau rāʻau o tei maraʻa roa, nō te manumanu ʻāpī atoʻa paʻi. Nouvel insecte. Du coup, on a... E ʻua feruri mātou e taui i te faʻaʻapu, e haere i niʻa i te faʻaʻapu i te māʻa tupu, ʻia noaʻa te moni, e faʻaʻamu ia Huahine. Et pour pouvoir nourrir, ben, Huahine. Te ʻohipa faʻaʻapu teie te ʻimiraʻa mātāmua roa i Huahine nei, tē tiʻaturi nei te mau taʻata faʻaʻapu e tauturuhia mai rātou ʻia ʻore teie ʻimiraʻa e mōrohi ananahi. Terā mai ra te tuhaʻa o te faʻaʻapu tā tātou ʻāpī tūʻaro hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie nei pō. I teie matahiti nei hoʻi ia te piriaro reʻareʻa i te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, faʻaʻati Tahiti Nui i roto i te rima o Ryan Lacheny, Māʻona Kanaki teie ʻo tei haere mai i teie matahiti nei, e turu ia te pupu nō Pīraʻe, ʻāreʻa nō nā taʻahiraʻa inanahi nei te pā poʻipoʻi Paolo Johnny Tor te ʻaito, e i te avatea faʻaʻite mai ʻo Leo Gazobiel i tōna pūai, hoʻi mai rā tātou i niʻa i te pūʻohuraʻa o teie nei taʻahiraʻa. Vaʻu tuhaʻa te taʻahiraʻa faʻaʻati a Tahiti Nui, Tahiti ʻo Moʻorea. Teie te rēni hopeʻa, te taʻahiraʻa Papeʻete haere roa i Hitiaʻa, te vāhi tāpaeraʻa teie haʻapaʻi ʻumaraʻa nō Taharaʻa. Teie tuhaʻa vaʻu, haruhia e Paolo Johnny Tor. Ouais, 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 fallait faire la différence. ʻAita vau i tuʻu, ʻua ʻimi au ʻeiaha ʻia paruparu i te feruriraʻa, e tāpeʻa i te tiʻaraʻa mātāmua i teie ʻāivi nō Taharaʻa nei, ʻaita i ʻōhie, ʻua roaʻa rā te rē. ʻĀreʻa nō te mau ʻānaʻiraʻa hopeʻa tuhaʻa tāpupu, Team Orohena Racing, te piriaro nō te Mātuatua e te piriaro Matie, teie Ryan Gorman. Te piriaro purepure, teie Leo Gazobiel, Benier Erwan nō te piriaro i raro mai i te 23 o te matahiti, Michel Quentin nō tōna ia itoito, e te piriaro reʻareʻa, ʻo Lacheny Ryan. Terā mai hoʻi mā te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie nei hehē te vā. ʻIa ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na, Mata. Aha te huru te faʻanahoraʻa, hōʻē hepetoma te maoro teie taʻahiraʻa, mahana maʻa, mahana maʻa, inanahi nei te hope roa ra, pūʻohuraʻa tā ʻoe e tāpeʻa mai i teie matahiti. E, nā mua roa atu, Mata, haʻamāuruuru pauroa terā pupu, terā pupu horo pereʻoʻo tātaʻahi. Tae noa atu tāʻu terā pupu atoʻa i ʻāpeʻe atoʻa mai nā muri iāʻu, terā officiel, e terā bénévole, e tae noa atu pauroa te mau directeur sportif i ʻāpeʻe atoʻa mai nā muri iāʻu. E, ʻaita i ʻōhie, i Tahiti nei, i Moʻorea, terā vāhi, terā vāhi te faʻanahoraʻa. Te reira hoʻi, e, terā tāvana tō tāʻu hinaʻaro haʻamāuruuru, e, pauroa tāvana, neho ia Tahiti, e tāna terā pupu nō te mūtoʻi, i faʻanaho mai te hoa tā rātou tuhaʻa ʻohipa, e, ʻua ʻite hoʻi te mūtoʻi farāni nā muri atoʻa mai iā mātou. ʻAita ʻoutou i fifi roa, ʻaita ʻoutou i fifi i te roaraʻa o teie tataʻuraʻa nā ʻoutou? ʻAita, ʻaita roa atu, mea nahonaho maitaʻi, e, tāʻu noa faito maitaʻi i te hōroʻahia mai, e, ʻere tō te mau feiā i rahi mai te mau feiā tahi, tae noa ra atu te hiʻo ʻoe te 60 kilometera. Tā mātou e nā niʻa te fauraʻo, e ʻāpeʻe iā rātou, tāpaʻo mea tahi mai te hoa rātou. E, ʻere mea haere mai ʻō nei nō te hauti, mea haere mai rā nō te haru tere, tā teie ʻaito Kanaki tō tātou i haru ai te tere i teie matahiti nei, tā tātou mau māʻona nō te fenua nei. I roto i te ʻānaʻiraʻa, tē vai ra mau nūmera maitaʻi. Nūmera maitaʻi te roaʻa mai, rē toru ia Taruia Kerena, ʻo Ryan hoʻi tei haru mai te matahiti i maʻiri nei, ʻōna tei haru faʻahou mai te matahiti, mai tāʻu mea faʻahiʻo, e piti atoʻa ra Leo Gazobiel, taʻata nō ʻō nei ʻōna, e piti haruraʻa rē tāna, rē mātāmua, e, ʻānaʻiraʻa, e rē toru e tā taʻata Tahiti ʻo Taruia Kerena. E te hiʻo anaʻe, ʻere tā tātou mau ʻaito te mea ʻino i roto i te tataʻuraʻa i teie matahiti nei. ʻAita roa atu, ʻaita roa atu. E, teie nei, nā tātou atoʻa ʻope e faʻaitoito faʻahou mai nō te haru mai te rē mātāmua, te matahiti e haere mai ra i mua iā tātou. Tāʻu noa haʻamāuruuru atoʻa, te mau ʻaito mātāmua mai iā René Malmezac mā, ʻaore rātou e vai noa ra, e te turu pāpū noa ra o te ʻohipa tahi, i roto tāʻu ʻāmuitahiraʻa. Tano maitaʻi terā tūʻaro i te mea i roto i terā fāriʻiraʻa tātou i te mau heiva, heiva Pātitifā i tō tātou nei fenua matahiti 2027, tē ʻōpua ra ʻoe e faʻahoʻi faʻahou mai i terā tūʻaro? Tei roto. Tei roto? Tei roto te ʻohipa pereʻoʻo tātaʻahi, teie tūʻaro 27, tei roto te pereʻoʻo tātaʻahi. Te tumu e aha, nō te mea mea nahonaho i ō tātou nei, nā tātou te faʻanahoraʻa, nā tātou te fāriʻiraʻa? E reva, nā tātou te fāriʻiraʻa, e ʻōmoʻe te pereʻoʻo tātaʻahi te 2003, E teie nei, teie matahiti tā tātou e fāriʻi, e haere te pereʻoʻo tātaʻahi i te fenua Moʻorea, e tataʻu e te VTT, e te hororaʻa i te parau. E te auraʻa teie mau tataʻuraʻa tā ʻoe e faʻanaho nei, nō te faʻaineine atoʻa i tā tātou mau māʻona nō terā heiva i ō tātou nei? Tīaʻi atu, faʻaineine mai tā mātou feiā horo, e nā nei pereʻoʻo tātaʻahi, terā hoʻi te fā e tere nei tāʻu hinaʻaro haere. Vahine, tāne? Te reira, e piti atoʻa ra, te vahine e te tāne. Māuruuru maitaʻi, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, māuruuru maitaʻi terā mau tātararaʻa e tātou e poroʻi mai ʻō nei, faʻaitoito i te tāpura ʻohipa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, tūʻati mai ra tātou i niʻa i te toeʻa o tā tātou mau tūʻaro, teie taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi BMX i ʻārue i teie pāpaʻi nei, hiʻo atoʻa mai tātou i te tōroraʻa pōpō i roto i te ʻētē, tei tupu nei Makonena, haere atoʻa ra tātou i te tuhaʻa ʻua huka nō te vaka hiti, terā mai atu mau tātararaʻa. 33 rahiraʻa o rātou i fai ʻipi nō te taʻahiraʻa ʻAito Tahiti Nui BMX Race 2024. Faʻanahohia te ʻāmuitahiraʻa o te pereʻoʻo tātaʻahi nō te faʻatianianiraʻa i te tūʻaro. ʻUa tītauhia te feiā ʻaravihi nō Niu Terani i rotopū ia rātou, e piti tama nō te fenua nei, Drole Lekail Hill, Matatini ʻo Matuanui, nō teie faʻaineineraʻa, nō teie ia tataʻuraʻa i te ʻāvaʻe fepuare o Oteania, 2025. Tītau manihinihia e AS Central, turuhia mai te ʻāmuitahiraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma, teie fārereiraʻa nā te pupu tauropopō i roto i te ʻētē nō te fare haʻapiʻiraʻa, Kahuku High School nō Vehi, e nā pupu i raro mai i te 18 o te matahiti, nō Punaruʻu, Taravoa, Excelsior ʻo ʻĀrue, nō te tauroraʻa pōpō i roto i te ʻētē. Noa atu ʻua pau mai te pupu a ʻĀrue, e 98 e 60, te haʻapiʻiraʻa rā te mea faufaʻa. Le but était vraiment de les faire. Tē nā ʻō ra ʻo Teimiri, e ʻere te pau ʻaore rā te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te pupu tā mātou i tāpeʻa mai. Te haʻamaitaʻiraʻa rā i te faito haʻuti. Te reira, tā te pupu e tāpeʻa mai te roaraʻa o teie fārereiraʻa, e te pupu tūʻaro nō Vehi. Qu'ils ont eu pour de jouer contre cette équipe-là. Taʻa ʻē atu i te pupu nō Vehi, e iva feiā haʻuti, vahine e te tāne, tei reva atu i ʻAuteraria, nō te faʻaineineraʻa. I ʻUa Huka, ʻua faʻanaho AS Patuki i te hoeraʻa vaka hiti, 22 kirometera te ātea. Te pupu tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua, nō ʻUa Pou, tiʻaraʻa piti ʻo Nuku Hiva e ʻo ʻUa Huka i te tiʻaraʻa toru. Terā mai, i roto atoʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, hiʻo atoʻa mai na tātou i te ʻupa tāʻiri, teie hoʻi ra mau ihoʻa ʻupa puʻe rutu, 30 te ʻāpara rahiraʻa feiā tāʻiri i te puʻe rutu, tei ʻāmui atu i te taperaʻa mahana nei i te fare hoa nō Papeʻete, fārereiraʻa Heartbeat, e ʻere nō teie mahana, te toruraʻa teie o te matahiti, faʻatupuhia i teie fārereiraʻa, ʻa tumu parau, faʻaineinehia mai e Manumanu Tahi, e ʻo Thomas Chabrol. Te tāʻiriraʻa i te ʻupa puʻe rutu, te ʻohipa i ravehia i te fare ʻārearearaʻa Brasserie Hoa. 30 tiʻahapa rahiraʻa feiā tāʻiri tei tāpapa i teie fārereiraʻa, tei piʻihia Heartbeat. Mai te hora 4 i te taperaʻa mahana tō teie tōmite ʻupa tāʻiri, tāmaumauraʻa i teie mau mauhaʻa tāʻiri puʻe rutu. E ʻāruʻi hīmene ʻo tei faʻataʻahia nō te feiā atoʻa tei moʻe na i teie mahana nā roto i teie maʻi tirotiro Tōvi 19. Tē ʻitehia ra te mata ʻoaʻoa i niʻa ia rātou tātaʻitahi, ei hiʻoraʻa teie tamāhine a Jolene Roponus. 10 matahiti noa tōna, e ʻua ʻaravihi roa i niʻa i teie ʻupa tāʻiri puʻe rutu. I te reo o Jeff Taneriʻi, te manaʻo e matara mai, te parau ia o te ʻoaʻoa. Manaʻo ʻoaʻoa hoʻi ia nō te mea e hōʻē taime i te matahiti faʻatupuhia e te fārereiraʻa nō mātou, te feiā tāʻiri bātiri, e te haʻamataraʻa mai mātou nō te mea ʻua moʻe e piti hoʻi tō mātou, nō te reira e haʻamanaʻoraʻa ia rāua, i faʻatupuhia e te rururaʻa nō te feiā tāʻiri bātiri. E teie nei, ʻua taui riʻi te ʻōpuaraʻa, ʻua riro riʻi teie ei heivaraʻa nō mātou, feiā tāʻiri bātiri. Ei haʻamanaʻoraʻa, teie te toruraʻa o te taime ʻa faʻatupuhia ai teie taurua. Ei rāveʻa nō te feiā tāʻiri e faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi i mua i teie nahoʻa taʻata. Terā mai, nō teie tau roa, e nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te pupu ʻohipa toro rāʻau teie hopeʻa hepetoma nei, roto maʻa te meti tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett e ananahi pō, hepetoma ʻāpī veʻa Tahiti, haʻapaʻohia mai Juliano Tōtū nei nō ʻū nei, fāriʻi mai e te tāpaʻo nō te aroha pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.